Fundada en 1867 por dos frailes dominicos que habían sido amamantados por una oveja, hoy nuestra ciudad se alza apenas por encima de los árboles. Las principales industrias, el video porno y la cría de mosquitos han sido los cimientos sobre los que se erigió la mole que hoy saluda a los cielos con las palabras de sus fundadores, 3 palabras que resumen los más arraigados valores de nuestro pueblo: amoladora, durmiendo y amarillo. Congelada en los años 50, nuestra ciudad, cuna del uniforme, ya despierta al mundo globalizado. Con trabajo, sentido común y un pariente en el clero saldremos adelante, como en el sueño justiciero de Evita y Perita, que en ningún momento supieron conseguir. Los comerciantes comienzan la jornada con esperanzas, pudor y desconfianza. El panadero inunda con sus aromas las calles de la ciudad. Cada uno en su oficio aporta su granito de arena para hacer de este un lugar digno, inhabitable, que cuando Europa y los Estados Unidos miren finalmente hacia nosotros puedan decir: ¡qué bien, che, realmente! La industria del enterito, principal exportadora de la región, renueva su apuesta diaria para que se pueda llevar a cada hogar del mundo un pedazo de esta tierra sin par. Y así cada industria, comercio u oficina vuelve a despertar cada día para seguir produciendo, porque producir es hacer patria, y hacer patria es ser un buen cristiano, y ser un buen cristiano hace al ser local, así como amar los uniformes. Amanece en la ciudad. Los habitantes comienzan a emborracharse fervorosamente. Algunos se peinan con cepillos, otros con peines, otros son pelados, otros, mancos, se peinan cabeceando una columna. El rinoceronte y su melancólico croar se alza hacia los soles. La vereda baldea a la doña en medio de un frío tropical. Van llegando los niños a la escuela, cual 1000 angelitos tornasolados, parloteando sin cesar. La escuela de mimos abre sus puertas y llegan los alumnos en silencio. Los cowboys se asean como gatos a lengüetazos y se toman un gran vaso de piedras. Bailan con algunos grillos. Coleccionistas de sabores se pasean alrededor de una mesa con quesos y panes. Es la Feria Mundial de Panes y Quesos. Ya se amontona la concurrencia junto a los ejemplares más extraños. ¿Me puedes decir tu opinión acerca de esta exposición mundial de quesos y panes? ¿Alguna otra opinión? Estimulante, sobre todo a esta hora, cerca del mediodía. Me hace recordar mi casa, el roticero de la esquina. Me trae mucho a mi infancia también. El queso verde, sobre todo. Tristes quesos olvidados bajo una campana. Las mandarinas de mayo-junio, digamos, ya casi, ¿no? Las competencias de escupir semillas, ¿eh? Desde el balcón. ¿No? Jugamos a escupir. ¿Quién la tira más larga, no? ¿Quién la lleva más allá? Sí, hemos visto. En fin, qué sé yo. Qué lindo, ¿no? Mayo. Está el pan mesa,
duro como una mesa y sostenido por patas firmes. El queso verde, que hace deportes y manda faxes. El rarísimo queso email, capturado vivo en las planicies de Estonia, tierra de los Rolling Stones. El pan venenoso, que es solo para admirar con los ojos y oler con el olfato. La tentación siempre es más fuerte que la voluntad, y muchos son los que han caído ante sus encantos. El general conduce el destino de nuestra ciudad con mano de lana y la abnegada sumisión de su bella esposa, la bella Fabriola, nuestra primera dama y tercera madre, después de la Virgen María Santísima. Estoy muy convencida de que hay que dejar atrás el pasado y proyectarnos hacia un futuro cercano en el que mi querido general va a traer luz y prosperidad, pan y trabajo de los Estados Unidos. Aunque el general ha realizado numerosas obras a pedido del pueblo, como la prisión de máxima seguridad, la ley de pena de muerte a los homosexuales y el monumento a Paulo Coelho, las encuestas han demostrado últimamente cierto descontento popular. No sé, me parece como un hombre muy frívolo, que mandan en él sus pensamientos, no tiene en cuenta lo de la gente. Sí, tiene mucho poder, qué sé yo, no me interesa mucho sobre esta persona que Se me hace que no tiene palabra para hablar de él. ¿Entendés? Para mí discrimina mucho a la gente. Para mí es un discriminador, quiere ganar todo el mundo y no da oportunidad a otra gente que viva tranquilo en su país. No, ni me hable, papá, por favor. Ni sentirlo nombrar quiero. Una basura inmensa, muy bancada por la oligarquía argentina. No me parece un buen ejemplo, principalmente por el tema del que tiene hijas y ha hecho muchas cosas que no debería, por ejemplo el tema del hijo que lo negó, todas esas cosas. Es un tipo que encarna, ¿viste?, una política que está destruyendo el planeta. Yo, por ejemplo, ayudo a los animales, por ejemplo, pero no hay que hacer esas cosas, que los lleven a algún lugar o que pongan en algún lugar el gobierno, la municipalidad. Que ayude, ¿no te parece? ¿Cómo dejas así tirar a un animalito que son mejores que las personas? Chao. Vivemos el ingenio de los artistas locales, que en su laboratorio han creado en conjunto una nueva enfermedad. Rebencoespirofrenia es el nombre de nuestra mortal amiguita. Se contagia a través de determinadas canciones y actitudes. Los síntomas son sentirse desenamorado, sorprendido sin ninguna causa aparente y sentir tener los pies en la espalda. Pronto uno empieza a dormir de parado y a ver documentales de serpientes sin control. Luego los esfínteres empacan y se toman el palo. La obra de arte es el enfermo pidiendo por favor revistas de peinados. El culto a nuestro Señor toma a veces formas misteriosas.
Yo soy católica, rezo todas las noches, voy a misa, trabajo en un colegio religioso, creo mucho en Dios. El pueblo acude en masa al santuario del Santito Cantor. Miguelito Petardo, talento local, alcanzó la fama en 1983 tras su victoriosa participación en el Festival de San Remo. A ver cómo te explico, nena. Yo me debo a la gente. No sé vivir sin la gente. La gente es como decirte droga para mí. Soy un adicto a la gente. Se podría decir eso, que soy un adicto a la gente. También habría sido adicto al alcohol, la cocaína, los tranquilizantes para caballo, la tela de araña, el redoxón, el juego, los travestis y el Atari. Su decadencia moral precipitó su decadencia física, hasta que un día pasó lo inevitable. Murió en un accidente aéreo. Oh my, get out of the way, please. The masterpiece of the world. Oh, it's so 400-500 feet into the sky. It's a terrific crash, ladies and gentlemen. Desde entonces se convirtió en un mártir para el pueblo. Su santuario fue edificado espontáneamente por los vecinos. Y en junio de 2036, Papá Noel en persona autorizó su canonización. Es que esta ciudad, con sus generales y sus santos, sus artistas y sus quesos, nunca duerme. Y es para todos sinónimo de antónimo y tumba del talento. Y el día llegará en que sus niños, tomados de la mano, tendrán 35 años. Y ese día llegará dentro de 30 años aproximadamente. ¿Qué opinas de la pérdida del aura en la época de la reproducción técnica?